Tuaj ua si puag nram Huab Qhais tuaj, lub tsev no lub thaum peb tuaj pw ib zaug. Yog tseem ci ci hnyuv nas thiab. Ua nas tom no, peb yuav noj tshais no. Noj tshais tas peb mus puag saum Pham Nkuj, peb mus zov qhov ntsev puag saud thiab zov nploos puag saud. Lauj kaub nqaij nas. Peb lub tsev tuaj so ces yog lub no ntag. Peb noj mov no ntag. Ua yuav koj raj dej os. Hnyuv nas. Hnub no tab sis yog noj kuj qab kawg thiab tiag, qab laj siab kawg ho.